Hola, buenos días amigos y amigas. Pues el caso de este es un Infinity. Es un Infinity 2007 G35. Y a muchos Infinity les están pasando eso. Y eso sí, yo he visto muchos videos y he investigado pues y nadie ha dado una respuesta correctamente por qué está pasando esto. El caso de este Infinity es que cuando llueve, creo que el agua entra aquí en la batería, porque he encontrado la batería mojada y hacia abajo mojado también. Y cuando pasa eso, nomás pasa cuando llueve, nomás llueve, entra agua, creo que en la batería, y quién sabe dónde entra, y luego nomás se apaga y ya no sirve. Sí sirve pues, nomás que ya no sirve para arrancar pues. Y cuando le quieres arrancar nomás hace un ruido. El ruido sale por aquí, nomás aquí, allá mero, al lado del entonces el líquido de freno. Allí sale como así nomás, como que algo pues allí nomás, como algo está atorado, ¿quién sabe? Y nomás sale el ruido allí. Y luego esta es creo que la cuarta vez que nos está pasando esto. La cuarta vez. La primera pues fue a traer una batería usada y arrancó de volada. Pues yo dije pues está entrando agua. La segunda vez también el mismo error, quedó afuera y llovió y se apagó también. Y siempre cada vez que se sacaba la batería siempre había charcos de agua allí. Y pues yo dije pues quién sabe, a lo el cable se moja, no sé. Y luego también la tercera vez también el mismo caso, se mojó, llovió, estaba el carro fuera y luego se apagó. Y se apagó el carro completamente. Luego ya el siguiente día fui a ver un trabajo. Luego aquí como que tienen una alfombra aquí, pero tira como los, ¿cómo se les explico? Como polvito pues, ¿no? Unas cositas que siempre tiene ahí para que no suene el resto del motor supuestamente. Y no sé qué pasó y todo se cayó aquí y un polvadero aquí, casi igual como está ahorita. Ahorita les explico pues qué es lo que pasó más al ratito. Y luego yo dije, hijo de tu la llave, yo dije, y apenas había cambiado también la batería, que fue un día pues antes que pasara eso, o después, antes, sí. Y luego se comenzó a limpiar, pues más que nada la mujer estuvo limpiando, estaba trabajando ese día y comenzó a limpiar todo esto, y limpió, y chequeé todo. Yo dije, pues no es la batería, apenas se cambió ayer. Y luego pues fui a comprar un líquido. Un líquido que donde la es le dice Mass Airflow Sensor, que lo que me pasó en la mente, me había pasado eso con una Toyota Tundra, que también tengo un video en eso donde explico cómo pasó todo. Me pasó, pues yo dije, pues se ensució por seguro el sensor, porque ya más o menos ya sé el cuentito de estos sensores, cómo son de delicado. Y como había mucho polvo aquí, pues yo dije, por seguro se ensució. Y la saqué y le di con esto. Y de volada, con el mismo toque, pum, arrancó y no pasó nada. Y pues yo dije, ok, pues. Y ayer que llovió y luego otra vez la misma cosa, que es la cuarta vez pues, y llovió y otra vez yo dije, ya va la batería otra vez, dije. Y traje una batería usada, fui a comprar una batería usada, por cierto, está dentro del carro, y la puse y no arrancó. Y me pasó en la mente, ¿será la batería no funciona? Dije, y eran como las 9 de la noche. Yo dije, de volada me fui a un Amazon y agarramos una batería nueva y la pusimos y adivinen qué, nada.
Y yo dije, hijo, pues mi última opción. Muchos hablan que supuestamente este puede ser el problema, porque ese es el que pasa el corriente al donde se prende el carro. Y si ese está quemado, supuestamente que no arranca el carro. Y pues yo dije, como más o menos ya sé, y como les vuelvo a explicar, ¿ves cómo está lleno de polvo otra vez esto? Pues ahorita apenas lo limpié con este trapo, le puse agua. ¿Ves cómo está todo sucio? Mira, estaba bien sucio, lleno de polvo. Pues lo que pasó, pues como ya sabía la estrategia, pues yo dije, pues le voy a echar el sensor que se llama el Moss Airflow Sensor Cleaner. Y lo saqué, lo puse 2 veces, se secó y lo puse otra vez. Y adivinen qué, pienso que es el... No, sí, quién sabe la verdad. Nomás creo que son los trucos pues que hay que hacer estos tipos de carros, como cuando tratas de encenderlos y hacen nomás ahí el ruido. Muchos dicen que a lo mejor ese es el encendedor del carro, creo que se le dicen eso. Creo que es eso lo que dicen. Pues en vez que cambiar y para cambiarlo son 300 bolas para cambiar esto, pues más mejor ir primero con estos y eso, la batería, depende. Pues traten lo que puedan, pues ese es el truco que hago, pues, para hacerlo encender el carro. Ya van 4 veces, a ver cómo nos va la quinta. Pero suerte, muchachos, traten este líquido. Ok, va.